Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫей лидерӗсем конкурсра Чӑваш Енрен ҫурма финала 15 ҫын тухнӑ. Вӗсенчен 4 ертӳҫӗ пуш уйӑхӗнче Сочи хулинче тупӑшӗ. Чӑваш Енре коронавируспа кӗрешмелли план йышӑннӑ. Чирленӗ ҫынсене уйрӑммӑн сыватма 44 бокс пур. Паян Шупашкарти ача-пӑча сыватмӑшӗнче 3 ачана сӑнаҫҫӗ. Вӗсен вирус инфекцийӗн паллисем пур. Республикӑра хресчен-фермер хуҫалӑхӗсен шучӗ йышланса пырать. Ӗҫе пуҫӑнакан фермер тата ҫемье фермисен программӑсем вӗсене вӑй илме пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев республика правительстви умӗнче тӑракан тӗп тӗллевсене палӑртрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра халӑх хуҫалӑхӗпе социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвне хӑвӑртлатмалли программӑна хатӗрлесе ҫитермелле. Унта депутатсен тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх сӗнӗвӗсене те шута илмелле. Программӑна пур енлӗн сӳтсе явма общество юхӑмӗсене те хастар хутшӑнтармалла. Ҫитес ултӑ ҫулта республикӑра пурӑнакансене тата хӑй халлӗн ӗҫлекен организацисене паракан пулӑшу ӗҫӗсен 90 проценчӗ электронлӑ майпа пулса пырӗ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӗлтерчӗҫ. Тӗрлӗ шайри влаҫ тытӑмӗнчи хут ҫаврӑнӑшӗ паян электрон мелпе пулса пырать. Пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлессине хӑвӑртрах та тухӑҫлӑрах тӑвас тӗллевпе тӗнчере пӗрлехи электронлӑ система пурнӑҫа кӗртнӗ. Чӑваш Енре ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсене тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене те регион сегментне кӗртнӗ. Ҫапла вара паянхи кун республикӑри министерствӑсемпе ведомствӑсен хушшинчи ыйтусен 99 процентне электронлӑ майпа пурнӑҫлаҫҫӗ ӗнтӗ. Ку вара вӑхӑт перекетленипе танах пӗр-пӗр ыйтӑва татса панӑ чух тӗрлӗ шайри влаҫ органӗсенчи хутсене тӳрремӗнех усӑ курма май парать. Кӗрхи призыв кӑтартӑвӗсемпе Чӑваш Республики тӗп ҫар округӗн 29 субъекчӗ йышӗнче 4-мӗш вырӑнта. Иртнӗ призыв вӑхӑтӗнче ҫар комиссариачӗ 5000 ытла ҫынна чӗннӗ. Вӗсенчен 1056-шӗ ҫар ретне тӑнӑ. Чӑваш Енри 11 муниципалитетра салтак атти тӑхӑнакансен йышӗ палӑртнинчен ытларах пулнӑ. Анчах та Шупашкар, Канаш, Красноармейски, Куславкка, Вӑрнар тата Тӑвай районӗсенче ҫара илес енӗпе панӑ плана туллин пурнӑҫлайман. Ентешсенчен ытларахӑшӗ хӗсмете тӗп ҫар округӗнче ирттерет. Кӑнтӑр тата Хӗвелтухӑҫ ҫар округӗсенче ҫӗршыв чиккисене хӳтӗлекенсем те пур. Чӑваш каччисем чылай ҫул ӗнтӗ Мускавра президент полкӗнче хӗсметре тӑраҫҫӗ. Кӑҫал та унта хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлакансем пур. Пӗтӗмӗшле илсен Чӑваш Енри ҫамрӑксем ҫирӗп сывлӑхпа палӑрса тӑраҫҫӗ. Республикӑра ҫитӗнекен ӑрӑва патриотизм воспитанийӗ парассине пысӑк тимлӗх уйӑрни те сисӗнет. Ҫара каяссинчен тарса ҫӳрекенсен йышӗ ҫулсерен чакса пырать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Трофимова, Павел Ритков. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паян правительство йышӗнчи ҫӗнӗлӗхсем пирки темиҫе хушу кӑларчӗ. Республикӑн финанс министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама Михаил Ноздрякова ҫирӗплетнӗ. Вӑл 2011-14 ҫулсенче Чӑваш Ен финанс министрӗнче ӗҫленӗ. Иртнӗ ҫулсенче вара Севастопольти финанс департаменчӗн пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗнче тӑрӑшнӑ. Олег Николаев хушӑвӗпе паян ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ Сергей Димитриева, ҫутҫанталӑкпа экологи министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ Иван Исаева тата культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ Константин Яковлева ӗҫрен хӑтарнӑ. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗ пурне те ҫутҫанталӑк илемӗпе тыткӑнлать. Анчах та Йӑлӑм кану вырӑнӗ кӑна мар. Унта пин-пин ҫын пурӑнать. Вӗсен кил-таврашӗ хӑтлӑрах пултӑр тесе кӑвак ҫулӑм илсе ҫитерме тӗллев лартнӑ. Ӗҫ еплерех пынине Чӑваш Ен правительствин пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Иван Моторин вырӑна тухса сӑнарӗ. Атӑлӑн сулахай енче вырнаҫнӑ ялсемпе поселоксенче пурӑнакансем тахҫанах ҫуртсенче ҫутҫанталӑк газӗ пуласса кӗтеҫҫӗ. Икӗ тапхӑрпа пурнӑҫлама палӑртнӑ ку ӗҫе. Пӗрремӗшӗнче Йӑлӑмри котельнӑйсем тата социаллӑ объектсем патне газ ҫитермелле. Иккӗмӗш тапхӑрта кил-ҫуртсем кӑвак ҫулӑмлӑ пулӗҫ. Строительство пуҫлама ирӗк паракан хута 2019-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗнче ҫирӗплетнӗ. Паянхи куна ӗҫсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Вӗсене 2021-мӗш ҫулта вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. «Стройгазмонтаж» пӗрлешӳ паяна 2 ҫухрӑма яхӑн пӑрӑх вырнаҫтарнӑ. Ҫитес ҫул ҫутҫанталӑк газӗ кашни килте пурӑнакана ӑшӑтӗ. Ҫутҫанталӑк газӗ ялкӑшса кайни Йӑлӑм тӑрӑхне пур енлӗн аталанма май парӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Рифат Фаткуллин, Андрей Спиридонов. Коронавирус чирӗ тӗнчипех сарӑлса пырать. Унпа аптракансен хисепӗ кунсерен ӳсет. Китай Республикинче кӑна 362 ҫын вилнӗ. 18 000 яхӑн чирленӗ. 27 ҫӗршывра коронавируспа чирлисене тупса палӑртнӑ. Раҫҫейре те 2 ҫын чирленӗ. Вӗсем халӗ сывалса пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре те тимлӗхе ҫухатмаҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлаканӗн Олег Николаевӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн коронавируспа кӗрешмелли план йышӑннӑ. Республикӑра 15 инфекци стационарӗнче 408 вырӑн хатӗрленӗ. Чирленӗ ҫынсене уйрӑммӑн сыватма 44 бокс пур. Унта харӑсах 70 ҫынна сиплеме пулать. Чирлекенсен хисепӗ ӳссе кайсан тата 1529 хушма вырӑн йӗркелеме майсем пур. 202 реанимаци койкисем чирлисене йышӑнма хатӗр. Паянхи куна Шупашкарти ача-пӑча больницинче 3 ачана сӑнаҫҫӗ. Вӗсен вирус инфекцийӗн паллисем пур. Вӗсенчен иккӗшӗ Китай Республикинчен канса килнӗ. Виҫҫӗмӗшӗн ашшӗ-амӑшӗ Китайран канса килнӗ. Васкавлӑ пулӑшу больницинче Китай Республикинче канса килнӗ 2 ҫынна сиплеҫҫӗ. Анчах вӗсен пӗрин те коронавирус диагноз ҫирӗпленмен. Кӑрлач уйӑхӗн 31-мӗшӗнче тата 2 ентеш Китайран килнӗ. Хусан аэропортӗнче вӗсене тӗрӗсленӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов пӗлтернӗ тӑрӑх, коронавирус чирӗ нихӑшӗн те ҫук. Китайран килнӗ ентешсене пурне те 14 кунлӑха ҫынсенчен уйӑрса тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Инфекци чирӗсемпе кӗрешес тӗллевпе 160 бригада йӗркеленӗ. Медицина учрежденийӗсене кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерӗҫ. Ӑна валли тата 49 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче дезинфекци ирттермеллине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑмӗ валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Павел Иритков. Раҫҫей лидерӗсем конкурсӑн черетлӗ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Унта чи пултаруллӑ хастар ертӳҫӗсем тупӑшӗҫ. Чӑваш Енрен ҫурма финала 15 ҫын тухма пултарнӑ. Заявкӑсене кире хӑш тытӑмра тӑрӑшакан кире хӑш шайри ертӳҫӗсем тӑратма пултарнӑ. Хутшӑнакансен 55 ҫултан аслӑрах пулмалла мар. Ҫавӑн пекех ертӳҫӗ тивӗҫӗсене 5 ҫултан кая мар пурнӑҫламалла. 35 ҫула ҫитменнисен ертӳҫӗ пуканне 2 ҫул хушши йышӑнмалла. Конкурса хутшӑнакансен йышӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Тӳресем хастарсем ушкӑнпа еплерех ӗҫлеме пултарнине, яваплӑха туйнине, малалла ӑнтӑлма мелсем суйлама пӗлнине, ҫитӗнӳ патне утма пултарнине сӑнаҫҫӗ. Ҫак енсемпе палӑрса тӑракансем финала тухма пултарнӑ. Вӗсен йышӗнче пирӗн республикӑра ӗҫлесе пурӑнакансем те пур. Ҫак конкурса, Лидер России ятлӑ конкурса эпӗ иккӗмӗш раз хутшӑнап ӗнтӗ. Мана вӑл питӗ интереслӗ, мӗншӗн тесен кашни кам ҫак конкурса лекет, ҫак кашни ҫын вӑл лидер пулса тесе шутлаҫҫӗ ҫынсам. Вот. Ҫак конкурса вара, ҫак конкурс программисене эпӗ лайӑхрах хатӗрланма вӑхӑчӗ пулман, анчах хам мӗнле заданисене ӗнтӗ, мӗнле эп ӑна, мӗнле тукаларӑм, интернетпа ятӑм ӗнтӗ и кирлӗ баллсене тултартӑм. Мана кунта Чулхулана чӗнчӗҫ и пӗрремӗш кун паян кунта ӗҫлепӗр. Эпир ӗҫленине экспертсем пӑхаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗнче Сочи хулинче финалистсем тӗл пулӗҫ. Чӑваш Енрен унта 4 ертӳҫӗ лекме пултарнӑ. Вӗсен шутӗнче шӑпах Григорий Данилов. Вӗсенчен кашниех ӑс-хакӑл шайне ӳстерме 1 миллион тенкӗ грант илӗ. Пӗр ҫулталӑк тӗрлӗ енпе пултарулӑха аталантарма, ӑсталӑх пухма пултарӗ. Вӗсемпе Раҫҫей правительствинче тӑрӑшакансем, пысӑк компанисен пуҫлӑхӗсем, ҫӗршыври паллӑ ҫынсем ӗҫлеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Республикӑра хресчен фермер хуҫалӑхӗсен шучӗ ҫултан-ҫул улшӑнса тӑрать. Ҫӗршывра 2012 ҫулта йышӑннӑ ӗҫе пуҫӑнакан фермер программа пулӑшнипе Чӑваш Енри 322 фермер ятарлӑ гранта тивӗҫнӗ. Ҫемье фермисене паракан патшалӑх пулӑшӑвне 67 илме пултарнӑ. Ку енӗпе тӑвайсем хастар ӗҫлеҫҫӗ. Иртнӗ 5 ҫулта 12 хресчен фермер хуҫалӑхӗ йӗркеленнӗ районта. 2015 ҫулта ӗҫе пуҫӑнакан фермер, унтан ҫемье ферми патшалӑх программисемпе Валерий Грачев ятарлӑ грантсем ҫӗнсе илме пултарнӑ. Паян хресчен фермер хуҫалӑхӗнче 1000 гектар ҫӗр. Ӳркенмен хастарсем хирте тыр-пул ӳстереҫҫӗ, витесенче выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетеҫҫӗ. 2015 ҫулне кӗрсе кайнӑ хыҫҫӑн 20 ҫулччен пурӗ 50. 50 миллионлӑх вложить тунӑ ҫак хресчен фермер хуҫалӑхне. 26 миллион вӑл выльӑх-чӗрлӗх ҫине янӑ, 24 миллионне ҫӗнӗ техника илессипе. Ӗне сӑвассипе те район 6077 килограмм сунӑ пулсассӑн, хресчен фермер хуҫалӑхӗ 7099 килограмм сӗт суса илнӗ. Фермерский хуҫалӑхсем 15-мӗш ҫултан 20-мӗш ҫула ҫити пур 12 хуҫалӑх уҫӑлнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче хӑватлӑ техникӑсӑр май ҫук. Ҫулсерен машин-трактор паркне ҫӗнетсе пыраҫҫӗ тӑвайсем. Николай Пугачев механизатор хуҫалӑхри пур техникӑпа та ӗҫлеме хастар. Комбайнпа ӗҫлеп тыр округ ҫинче ҫуркунне тракторпа, косовщикпа ку тракторпа апатлап, кунне ултӑ хутчен вӗлерсе кӗрсе апатлантарап. Хуҫалӑхӑн мӑйракаллӑ шултра выльӑх 840 пуҫ, ҫав шутра сӑвӑнаканни 220. Ҫулталӑкра кашни ӗнен сӑвӑмӗ 7000 ытла килогрампа танлашать. Ӗне суннӑ вӑхӑтра ачашласа калаҫсан вӑл хӑйне ачашланӑ юратса сӗтне нумайрах пама тӑрӑшать. Ферма мӗн пуҫланса кайнӑранпа ӗҫлетпӗр кунта. Условисем кунта пирӗн лайӑх, укҫа-тенкӗсем вӑхӑтра тӳлесе пыраҫҫӗ. Кӑтартусем, сӑвӑмсем пирӗн лайӑх. Уй-хирпе ферма ӗҫне пӗлсе шайлаштарса пыни ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Ҫакна паянхи яш-кӗрӗм те туйса пырать. Вырӑнти ҫамрӑксем ял пурнӑҫне ытларах хисеплеме пуҫлани савӑнтарать аслисене. Эппин, пархатарлӑ ӗҫӗн пуласлӑхӗ пур. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Алина Сусметова, Валерий Резюков. Ҫын кӗлеткин 70% шывран тӑрать. Эпир пурӑннӑ ҫӗрӗн 70% те шыв йышӑнать. Шывсӑр пурнӑҫ ҫук. Ҫак кунсенче пахаланӑ «Шыв патша» кӗнеке шӑпах ҫакӑн пирки каласа парать. Раҫҫейре пурӗ 3 миллиона яхӑн юханшыв. Чи вӑрӑмми вӗсенчен Лена. Чӑваш халӑхӗшӗн вара чи ҫывӑххи Атӑл. Мӗн авалтанах чӑваш халӑхӗ Атӑла хисеплесе, тав туса юрӑсем хывнӑ, юмахсем хайланӑ. Вӗсене «Шыв патша» кӗнекене пуҫтарнӑ. Русгидро пӗрлешӳ пулӑшнипе кун ҫути курнӑ вӑл. Унта пӗтӗм Раҫҫейри юханшывсем пирки каласа панӑ. Ытларахӑшӗ ӗнтӗ ГЭС вырнаҫнӑ вырӑнсем ҫинче. Пирӗн Шупашкарта Атӑл вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта чӑваш халӑх юмахӗ Волга ячӗ мӗнле пуҫланса кайни ҫинчен каласа парать. Шӑпах чӑваш наци костюмӗпе питӗ хитре тухнӑ кӗнеке. Шывӑн паянхи пӗлтерӗшне хаклама та йывӑр. Вӑл энерги ҫӑлкуҫӗ те. Ҫӗнӗ кӗнеке вулаканӗсем шыв ҫинчен тата нумай кӑсӑклине пӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Чӑваш патшалӑх университечӗн кулӑш ӑстисем Сочи хулинчен пысӑк ҫитӗнӳпе таврӑнчӗҫ. Вӗсем пӗтӗм тӗнче шайӗнче иртнӗ КВН фестивальте палӑрса пӗрремӗш каналӑн премьер-лигине хутшӑнма тивӗҫнӗ. Кулӑш ӑстисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗл пулчӗ. От каждого чуваша порой просыпается японец. Ку санӑн Иисусу китарай? Мама наша бектуна, мама бектуна, хон Сузуки панне маллан сина, хон хуна, сина Мама наша бектуна. Это даже не моя машина. Ку санӑн ладно тарай! Хон ладно сина, мам Сузуки панне ладно. Вӗсем сцена ҫине тухсан залри ҫынсем шӑл шуррине пытарса лараймӗҫ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен кулӑш ӑстисем ҫурӑк кӑмӑлӗсемпе тунсӑхлисене те кашнине хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме пӗлеҫҫӗ-мӗн. Тӗрлӗ хулара пулса тӗнче курнӑ ҫамрӑксен ушкӑнӗ ҫирӗп те туслӑ ҫемье пекех. Пурнӑҫа хаваслӑ самантсемпе шӳт витӗр курма пӗлеҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпах пичӗ куҫӗнче яланах йӑл кулӑ палӑрать. Кулӑшла япаласем ҫырмалли вӑрттӑнлӑх ҫук. Ҫут тӗнчере мӗн пулса иртет, веҫ сӑнаса пыратӑн, ҫырса пыратӑн, кашни КВНщикӑн хӑйӗн ҫамек, записная книжка тенӗ пек япали пур. Пурнӑҫра мӗн те пулсан кулӑшлӑ пулса иртет, ҫырса хурать. Кайран уже командӑпа пуҫтарӑнсан вуласа пырать. Ҫав темӑпа вара эпир кулӑшла япаласем ҫыратпӑр. Пӗтӗм тӗнче шайӗнчи фестивале 460 яхӑн ушкӑн хутшӑннӑ. Икӗ тапхӑр урлӑ ӑнӑҫлӑ тухнисем ҫеҫ пӗрремӗш каналӑн премьер-лигинче ӑмӑртма тивӗҫ пулнӑ. Вӗсен йышне лекме пирӗн ентешсем те тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ. Малтан пӗр 15 минут вообще никам та ӗненмерӗ. Пурте ларатӑмӑр ҫемье прям никам та ӗненме тек чӗнмест. Кайран уже малтан пӗчӗккӗн уже ӑнланса ҫитен, ӑнланан. Савӑнатпӑр, конечно. Прям ӗненес килмест, но кайран уже ӗненсен уже прям савӑнах килет. Халӗ кулӑш ӑстисен хӗрӳ тапхӑр. Вӗсем пуш уйӑхӗнче Мускав хулинче иртекен премьер-лигӑна хатӗрленеҫҫӗ. Унччен вара хӑйсен ӑсталӑхне регионти столица лигӑра кӑтартса парса куракансене хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ритков. Телейсӗр пурнӑҫ, пӗчченлӗх тата кичемлӗх. Ҫумра ҫывӑх ҫын пулмасан пурнӑҫ йывӑр килни ҫамрӑк чухне туйӑнмасть пулсан та ҫулсем иртсен сисӗнме пуҫлатех. Ҫакна Шупашкарти камера театрӗн артисчӗсем «Арҫын хӗрарӑм патне килчӗ» спектакльте кӑтартса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхи ӗмӗрте пӗр-пӗринпе сӑмах ярса чуна уҫса калаҫма ҫӗнӗ технологисем те пулӑшаҫҫӗ. Чӑн та, пӗр-пӗринпе ҫыхӑнӑва тухма кӗсье телефонӗ те, интернет уҫлӑхӗнчи социаллӑ тетелсем, паллашу ушкӑнӗсемпе сайтсем те темӗн чухлех. Анчах ҫынсем пурпӗрех кичемлӗхпе пӗчченлӗх туйӑмне путаҫҫӗ. Виртуаллӑ тӗнчене ҫумри ҫын парнелекен ӑшӑлӑхпа танлаштарма пулмасть. Арҫын хӗрарӑм патне килчӗ спектакльте те ҫавнашкалах. Виктор Петрович Бальзак ҫулӗнчен иртнӗ арҫын. Арӑмӗнчен икӗ хутчен уйрӑлнӑ. Вӑтанчӑк, хӑюсӑр, анчах хисеплӗ ҫын вӑл. Пурнӑҫ илемӗпе киленсе пурӑнас вырӑнне пӗчченлӗх туйӑмӗсен авӑрне путнӑ арҫын. Дина Федоровна кӑмӑл тӗлӗшӗнчен пачах урӑх ҫын тейӗн. Анчах вӗсене ӑшӑлӑх, телей, канлӗх туйӑмӗсем шырани, ҫемье пурнӑҫӗ ҫинчен шухӑшлани пӗрлештерет. Спектакль режиссерӗ Оксана Погребняк. Ҫулӗпе ҫамрӑк пулсан та пултарулӑхӗпе вӑл ӑста пулнине артистсем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Ҫавӑнпах вылякансем те спектакле кӗске вӑхӑтра сцена ҫине кӑларма пултарнӑ. Арҫын хӗрарӑм патне килчӗ пьеса Раҫҫейре те, Европӑра та анлӑ сарӑлнӑ. Куракансене вӑл шӑпах хальхи пурнӑҫӑн ҫемье ыйтӑвӗсене кӑтартса панипе тыткӑнлать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Бахтияр Велеев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.